of the week. ថ្ងៃនៃសប្តាហ៍ Monday. Monday. ថ្ងៃច័ន្ទ Tuesday. Tuesday. ថ្ងៃអង្គារ Wednesday. Wednesday. ថ្ងៃពុធ Thursday. Thursday. ថ្ងៃព្រហស្បតិ៍ Friday. Friday. ថ្ងៃសុក្រ Saturday. Saturday. ថ្ងៃសៅរ៍ Sunday. Sunday. ថ្ងៃអាទិត្យ Monday. Tuesday. Wednesday. Thursday. Friday. Saturday. Sunday. I start my new job on Monday. ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមការងារថ្មីរបស់ខ្ញុំនៅថ្ងៃច័ន្ទ We have a meeting every Tuesday. យើងមានការប្រជុំរៀងរាល់ថ្ងៃអង្គារ The restaurant is always closed on Wednesday. ភោជនីយដ្ឋានតែងតែបិទនៅថ្ងៃពុធ He will be here on Thursday. គាត់នឹងនៅទីនេះនៅថ្ងៃព្រហស្បតិ៍ I love Friday because I leave work early. ខ្ញុំចូលចិត្តថ្ងៃសុក្រពីព្រោះខ្ញុំចាកចេញពីការងារឆាប់ I can't come this Saturday. ខ្ញុំមិនអាចមកថ្ងៃសៅរ៍នេះទេ On Sunday morning we go to church. នៅព្រឹកថ្ងៃអាទិត្យយើងទៅព្រះវិហារ